So, my dear students that I love and care about so much, welcome into emotional intelligence. So ใน workshop healing through learning ของพวกเราใช่ไหมอันนี้แหละเป็นวอลก็ดรแชร์ครับทุกคน so what is our learning theme here so ใน emotional intelligence ใช่ไหม so ถ้าพวกเราจะต้องการฝึกตัวกับอารมณ์ของพวกเราต้องรู้จักจะใช้อารมณ์บวกกับอารมณ์ลบนี้จะให้ประโยชน์กับพวกเรายังไง so อันนี้แหละเป็นความหมาย emotional intelligence อันนี้แหละเป็นความหมายbeing resilient with your emotion alright so the meaning of becoming resilient with our emotion or the meaning of emotional intelligence is all about learning how to use both positive and negative emotions to benefit us ไม่ใช่ negative กับ positive อารมณ์นี้แบบพวกเราให้ประโยชน์สำหรับอารมณ์ไม่ใช่แต่ว่าอารมณ์ให้ประโยชน์สำหรับพวกเรา so in order for us to be emotionally intelligent ถ้าพวกเราจะต้องการฟื้นตัวกับอารมณ์ของพวกเราใช่ไหมพวกเราต้องรู้จัก4อย่าง you have to know 4 different things so number 1 you have to know the power of positive emotion พวกเราต้องรู้จักจะอยากถามตัวเองรู้สึกดียังไง so อันนี้เป็นหัวข้อ life ของพวกเราวันนี้ so this is what we are doing with our with okay guys I'm gonna buy a pen later okay guys so that I can draw on this I'm just drawing with my mouse okay so this is where our life today is about but I also want to talk to you guys a little bit about topic number 2 3 and 4 so number 1 is all about หัวข้อที่หนึ่งนี้number 1 is all about how do we make ourselves feel better how do we make ourselves feel goodโอเค so อันนี้เป็นเรื่องดรที่อยากแชร์กับทุกคนแล้วก็หัวข้อที่2ที่3กับที่4นี้เป็นหัวข้อเกี่ยวกับ how do I make myself better no sorry how do I manage my negative emotion อันนี้แหละ so ถ้าพวกเราจะต้องการฟื้นตัวกับอารมณ์ของพวกเราใช่ไหมพวกเราต้องทำ2อย่าง number 1ใช้อารมณ์บวกนี้ให้ประโยชน์สำหรับของพวกเราแล้วก็ที่2ใช้อารมณ์ลบนี้ให้ประโยชน์สำหรับของพวกเรา so ที่1ให้ประโยชน์ใช้อารมณ์บวกให้ประโยชน์สำหรับของพวกเรานี่อันนี้เป็นหัวข้อที่1 the power of positive emotion ทำไมพวกเราต้องมีอารมณ์บวกในชีวิตของพวกเราอันนี้เป็นที่1แล้วก็จะได้ประโยชน์มาจากอารมณ์ลบนี้ยังไงพวกเราต้องรู้จัก3อย่าง number 1ความสัมพันธ์ของคุณกับอารมณ์ลบเป็นอะไรแล้วก็ที่2ส่งกุญแจในจะฮิวใจโรคซึมเศร้าเบิร์นเอาท์แล้วก็วิธีกังวลของพวกเราอย่างไงแล้วก็ last but not least จะเข้าใจอารมณ์sorry to understand why the emotion comes in the first place จะเข้าใจทำไมอารมณ์นี้เกิดในชีวิตของพวกเราส่วน1นี้สำหรับ positive emotion และก็2 3 4นี้สำหรับ negative emotion so ใน life นี้ดรได้คุยในการtopic 1อย่างเดียวbut guys you learn all this like from 9 to 6 in the evening แบบ it's a one day workshop it's a lot so ดรไม่อยากแบบhi goodbye to all of you guys and everybody get วุ่นวายไปเลยโอ้ยเยอะมากเลยอ่ะจริงๆเวลาพวกเราเข้าในเวิร์กช็อปใช่ไหมจริงๆไม่ใช่เยอะนะ it's not a lot but because พวกเราทำเวิร์กช็อปพวกเราทำกิจกรรมด้วยกันอันนี้แหละเป็นทำไมแบบรู้สึกแบบยาวนิดนึงพอดีว่า when you're talking about negative emotion there's a lot of things behind it so this is why we do the workshop thing okay so now let's start with our live topic here today which is the power of positive emotion so ถ้าพวกเราจะต้องการใช้ emotional intelligence จะจัดการสถานการณ์เครียดของพวกเราใช่ไหมทำยังไงอ่ะ so we start with the power of positive emotion first so ทุกสิ่งดรสอนในเวิร์กช็อปของดรทุกสิ่งดรแชร์ในไลฟ์ของดรนี้ทุกมาจากวิจัยในจิตวิทยาเชิงบวกแล้วมาจากวิจัยในจิตวิทยาโบราณด้วย I do not teach things that have no scientific research behind it becauseดรชอบทำวิจัย so ดรชอบสอนเกี่ยวกับเรื่องมีวิจัยหลังนั้น alright so our research question for this topic the power of positive emotion is what are the effects on well-being when experiencing prolonged positive emotion so คืออะไรขึ้นครับสุขภาพจิตของพวกเราใช่ไหมเวลาพวกเรานี้อยู่กับอารมณ์บวกระยะยาว
how does our well-being being affected when every single day we feel good about ourselves คืออะไรขึ้นในชีวิตของพวกเราเวลาทุกวันชีวิตของพวกเราใช่ไหมพวกเราอยู่ในสภาวะเจริญรุ่งเรือง every day you are thriving every day you have an experience of a thriving life what will happen in your life so ถ้าพวกเราจะต้องการเข้าใจเกี่ยวกับจะตอบคำตอบนี้ใช่ไหมพวกเราต้องเข้าใจก่อนเกี่ยวกับวัตถุประสงค์อารมณ์บวกกับวัตถุประสงค์อารมณ์ลบนี้เป็นอะไรบ้าง we have to understand what is the purpose of both positive and negative emotion ทำไม why God created negative emotion for us แบบฉันอยากแบบมีชีวิตไม่มีอารมณ์ลบนี้ไม่ได้หรอแบบฉันอยากมีชีวิตแบบอารมณ์บวกอย่างเดียวได้ไหมOkay, so we have to take a look at what is the purpose ก่อนวัตถุประสงค์หลังอารมณ์บวกกับอารมณ์ลบนี้เป็นอะไรบ้าง so let's start with negative emotion so what is negative emotion so negative emotions for examples are like fear sadness anger guilt shame all this ความรู้สึกให้พวกเรานี่รู้สึกแบบนั้น okay any emotion that makes us feel like แบบนั้น okay so that is negative emotion so why do we have negative emotion? Negative emotion is important because it plays a vital role to help us to survive. So for example, before we have our house and lights and computer and internet and Wi-Fi, people before this used to live side by side with animals, right? We live in a cave and we have dinosaurs and we have tigers around. So ถ้าแบบพวกเราไม่มีอารมณ์ลบนี้ใช่ไหมครับแล้วถ้าพวกเราไม่มีอารมณ์กลัว so แล้วเวลาพวกเราเห็นT-Rex or dinosaur or tiger แบบนั้นแล้วพวกเราไม่มีอารมณ์กลัวแล้วพวกเราแบบดูแล้วก็ยิ้มแล้วก็เกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของพวกเราแน่นอน you will die okay like you will get eaten by the tiger because that's what negative emotion is to สร้างความกลัว so that you will run away so that you can survive but the thing is ในชีวิตของพวกเราช่วงนี้ there's no tiger in your house ไม่มีเสือแล้วในบ้านของคุณ unless your wife or husband is the tiger I love making that joke okay all right so unless you guys are the tiger there's no danger there's no tiger that is happening in your life but the thing is สมองของพวกเราเขาไม่ฉลาดแบบนั้นเขาคิดว่าถ้าอะไรแบบอันตรายมึงกันเลยกับเวลาฉันเจอเสือ the brain feels fear even when they see something that is small or something that is not dangerous but the feeling of fear is the same as how when they see a tiger or a T-Rex it's the same thing because they cannot differentiate because fear is fear to the brain so to สรุปนะสั้นๆแล้วกันนะ negative emotion นี่ใช่ไหมครับวัตถุประสงค์ของเขา is to cap focus ของคุณในความอันตรายนั้น so the purpose of negative emotion is to narrow your focus on something that is dangerous for you okay so ถ้าดร.แปลเป็นรูปภาพใช่ไหม it looks exactly like this negative emotion it will cap on the problem that you have it will cap on the tiger that you have you see this tiger like roar it's going to cap on that so แล้วดร.จะอยากถามว่า even though that you have problems in your life but don't you also have your religion? Don't you also have your money and your wealth? Don't you also donate ให้บริการสำหรับคนอื่น Don't you แบบมีความรู้ด้วย Don't you แบบคุณแบบไม่มีความสำเร็จคุณมี Do you have people that love you? Yes, you do. Do you have money? Do you have good health? Yeah. You have good relationship? Yes. Do you have past success? Yes. Do you contribute to the people around you and in your life? Yes. Do you have ทักษะ Yes, you have all this. But เวลาพวกเรามีอารมณ์ลบใช่ไหมครับ Focus ของพวกเราไม่ใช่อยู่ที่ฝั่งนี้แล้วไม่เห็นแล้ว So that is why it is very easy เวลาพวกเรามีง่ายมากเวลาพวกเรามีโรคซึมเศร้าใช่ไหมครับเพราะเราไม่เห็นคุณค่าของพวกเราเพราะเราไม่เห็นจุดแข็งของพวกเราเพราะเราไม่เห็นสิ่งดีๆพวกเราได้สำเร็จแล้วในชีวิตของพวกเรา because this my dear student is
theวัตถุประสงค์ is the purpose of negative emotion is to make sure that you are laser focused on the problem so that you can วิ่งมาจากปัญหานั้น but guess what's happened when you focus too much on the problem you don't see the good things in your life anymore อันนี้แหละเวลาอารมณ์ของพวกเราเป็นปัญหาในชีวิตของพวกเรา having fear it's okay to be scared. It's okay to be sad. If somebody that you love dies, it's okay to feel sad. And if you are traveling to somewhere new, it's okay to feel, afraid. And if somebody do something bad to you, it's okay to get frustrated or angry. These are okay emotion to have. but it is not okay เวลาแบบพวกเรารู้สึกไม่ดีแบบนี้แล้วพวกเราโฟกัสในการเรื่องปัญหาอย่างเดียวแล้วพวกเราทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างสิ่งดีๆในชีวิตของพวกเรา because my dear students for most of us we have such an amazing life but negative emotion make us feel ungrateful for the things that we have in our life. A lot of us, we are so stressed out by our job, by our boss, that we forget 5 years ago, before we had a job, before we had a boss, we say that, oh, it would be so good to have a job. It would be so good to work and have some money. And now you do work and you do have some money. But you've got some people who are toxic in your office. And then that's the problem that you have. And we feel like, oh, อันนี้มันไม่ดีเลย but จริงๆ we forget that those were the things that we wanted. And we're very thankful to have them. But we forget that because ไม่ใช่พวกเราเป็นคนไม่ดีไม่ใช่ it's not that we are bad people. But this is the purpose of negative emotion. This is what negative emotion does to you. อันนี้แหละอะไรอารมณ์ลบ sorry อันนี้แหละเป็นอะไรอารมณ์ลบทำสำหรับพวกเรา okay all right so now the question is ทำไมแบบ okay so the question is คืออะไรขึ้นเวลาพวกเราอยู่กับอารมณ์ลบนี้ระยะยาว so this is what I like to call the downward spiral so เวลาพวกเราแบบแคบกับอารมณ์ลบของพวกเราตลอดใช่ไหม like แคบแล้วคืออะไรขึ้นในชีวิตของพวกเรา so we have a saying ในจิตวิทยาเชิงบวก is called the downward spiral so what is the downward spiral so the downward spiral is a repeated engagement of negative mood แบบพวกเราอยู่กับอารมณ์ลบนี้ระยะยาวแบบทุกๆวันอารมณ์ลบทุกๆวัน we feel so negative every day feel negative up until เขาเปลี่ยนบุคลิกภาพของพวกเราเป็นบุคลิกภาพเป็นคน sensitive ครับ negativity we call it hypersensitive to negativity do you have the อยากถาม think of people in your life that are always so negative like everything like ทุกๆครั้งที่อยากแชร์อะไรแบบสิ่งบวกโอแบบสิ่งแบบโอกาสแบบนี้แบบเข้าแบบตัดพวกเราเลยlike ก็สกัดกันมาโอ้ไม่ได้ทำไม่ได้แบบนั้นทำไม่ได้จริงๆ I think we all know that kind of people right in our life we all have them and I want to share with you guys one thing that it's not their fault that they are negative like that it's because they've been surrounded by negative emotion for too long แบบเขาเปลี่ยนบุคลิกภาพของเขา so now เวลาแบบมีโอกาสหรือมีอะไรแบบรู้สึกไม่ชัดเจนหรือรู้สึกแบบ uncertain หรือรู้สึกแบบอันตรายเว้ย they will become super hypersensitive to that negativity they are unable to see the good things in those things okay so this my dear student is the downward spiral so inside จิตวิทยาเชิงบวก we have a theory called the closed and narrow theory okay so what is the closed and narrow theory so the closed and narrow theory นี่เป็นทฤษฎีเกี่ยวกับพิษแล้วก็แค่ I think I'm not sure okay all right so inside the closed and narrow ทฤษฎี closed กับ narrow theory นี่ใช่ไหมครับเขาบอกว่า
อารมณ์ลบของพวกเรานี่เข้าแคบใช่ไหมแล้วจริงๆเข้าแคบอะไรบ้างสมมติว่าเราได้เมื่อกี้เข้าแคบแล้วก็แคบอะไรบ้างเข้าแคบ4อย่างnumber one เข้าที่อยากแคบ attention ของพวกเราอันนี้แหละทำไมแบบเวลาสิ่งไม่ดีเกิดในชีวิตของพวกเรา automatically we do not see สิ่งดีในชีวิตของพวกเราแล้วอันนี้เป็นที่หนึ่งเข้าแคบโฟกัสของพวกเราแล้วก็ที่สองเข้าแคบความคิดของพวกเราเข้าคิดว่าโอเคอันนี้แหละเป็นหนึ่งเดินทางอย่างเดียวจะแก้ไขปัญหานี้ so just like เราได้แชร์เมื่อกี้ so พวกเราคิดว่ามีหนึ่งทางอย่างเดียวได้แก้ไขเกี่ยวกับปัญหานี้ but จริงๆ there are so many ways that you can แก้ไขปัญหานี้ using your past success using your strength using your skills using social support using knowledge using money using religion so many ways but แต่ว่าเมื่อกี้เราได้บอกเมื่อกี้วัตถุประสงค์อารมณ์ลบนี้เข้าแคบโฟกัสของพวกเรา so เมื่อกี้เข้าแคบ attention ของพวกเราแล้วที่สองเข้าแคบความคิดของพวกเราด้วย so that's why when we feel depressed when we feel burned out we don't have any ideas on what to do it's like พวกเราได้เห็นมีเดินทางอย่างเดียว but จริงๆ there's so many ways that you can solve a problem if you have creativityโอเคแล้วก็ที่3 is เข้าแคบเกี่ยวกับการกระทำของพวกเราเขาคิดว่าแบบพวกเราได้ทำเกี่ยวกับแบบนี้อย่างเดียวแบบเมื่อกี้เรา always tell my student I said there's one way to solve a problem there's always one way to solve a problem but if you are in a negative emotion and a negative state จะแก้ไขปัญหาของคุณแบบไล่แบบไม่ได้ so that is why เวลาพวกเรามีธุรกิจใช่ไหมแล้วพวกเราจ้าง consultant จะเข้าในธุรกิจของพวกเราแล้ว consultant นี้ได้ช่วยพวกเราเห็นมุมมองพวกเราไม่เคยคิดมีมุมมองแบบนั้นไม่เคยคิดแบบทำแบบนั้นได้ because why because เมื่อกี้ดร.บอกเมื่อกี้ the what to person of negative emotion is to cap แล้วก็แคปอะไรบ้าง attention thoughts and also your พฤติกรรม alright so แล้วก็number 4 it caps your connection ยังไง cap connection when you don't feel good you ไม่อยากเจอคนอื่นใช่ไหม right when we don't feel good it's very easy for us to just stay at home watch Netflix watch Squid Game 2 seasons in one night it's crazy but it's doable it's very easy to do that when you don't feel good about yourself so this is my student is the close and narrow theory so คืออะไรขึ้นเวลาพวกเราอยู่กับอารมณ์ลบนี้ระยะยาว so every ถ้าแบบทุกวันรู้สึกแบบอารมณ์ลบแล้วทุกวันแบบความ attention ของพวกเราแคบความคิดของพวกเราแคบแล้วการกระทำของพวกเราแคบแล้วก็ connection ของพวกเราแคบด้วยแล้วคืออะไรขึ้นในชีวิตของพวกเรา so this my dear student is what I like to call the downward spiral so the